Imandar ókkolólla Allar imandari edde wafadarir kissá. Adoijja bái boináin ókkol, aiyó tuáñrár fúañijja ókkol loi aram gorí boói zoógoi. Añárár zindigit ofúrani duk. Hétolla iín fúniyoré dil cánti gorí faro fán gom gorí fúno. Kissá ókkol ziín Allar pak kitafot asé, híine añáráre kessú zoruri sis ókkol cíkait fare. Tuáñráre e kisságin fúnibolla, edde cíkibolla ar híinor baabute báfibolla dawot diya zar. Agor agor zobanar nobi ókkolé edde imandar manúic ókkolé e kisságin barbar fúnito, ítarar dil demakoré buz dibolla, ar Allaye ítarattú ki acá goré dé yíanoré buzíbolla, aró Allar muhábbot, doiya edde wafadari buzíbolla. Zeéñtte añára imandar ókkolór mesálgunoré saái, héeñtte añára kessú cíki fari. Zettót añára ítarar gom mesál íin dekí, añára mesál mozin cíki soli fari. Ossé maincóttu kessú gollot goijjé dé mesál tákile, híinottú yó kessú cíki fari. Ossé maincé kisságinot gollot goijjé dé ói tákile úddua, mogor híine Allar wafadariré daháibou. Aró zettót añára híinoré diyan di, híinor zoriya hámaka añárár iman onekgáne taza óibou. Aiyó, aijja añára nobi Ibrahím aláihissalamor kissáre Touratottú fúni sai. Nobi Ibrahímor zobanat mazé maincé Allar baabute hom zanitó. Agor agor zobanat héçe hom nobi accíl dé hétolla. Allaye nizor baabute hotá ókkol nazil gorí bicí zahír nógoittó. Mogor nobi Ibrahím aláihissalamor zobanat mazé Allaye nizor baabute bicí nazil gorá cúru goijjé. Hétolla bóli híbar kissá bicí zoruri ói aiccé. Kissá híinot mazé Allaye nizor baabute edde nizor erada ókkolór baabute daháiye. Hé thaimot mazé nobir nam Ibrahám accíl. Hétolla kissá yiánot Ibrahám hoói dhaka giyé. Allaye zettót nobi Ibrahám aláihissalamoré nobi Ibrahím hoói nam dhaka cúru goijjérar, nam hían Ibrahím hoói bodoli giyói. Aiyó, añárár fúañti kissár foóila híssagáne ki hoódde fúni sai. Nobi Ibrahám de asé 99 bosór óiye dé hé thaimot mazé Allaye Ibrahámoré dahá diyé ar hoódde, "Aññí mohán Alla, tuñí añár hotá fúni mani solo, ar tuñí forhézgar ó. Tói aññí tuáñlloi e wadagán goijjúm, edde aññí tuáñre bicí nosól ókkol barái diyúm." Tarfore nobi Ibrahame meçit uñíto fori mabutoré sóida goijjé, ar Allaye híbaré hoódde, "Soó, ehón aññí añár wada tuáñlloi gorír, tuñí bicí zator baf óiba. Tói tuáñre ar Ibrahám hoói nodhakibóu, mogor tuáñre Ibrahím hoói dhaka óibou, kiyólla hoilé aññí tuáñre bicí zator baf banaiyúm. Ar aññí tuáñre bicí nosól ókkol barái diyúm, tuáñr torfóttu aññí bicí zati banaiyúm. Ar tuáñr nosólottú bicí baccá ókkol ói aibóu. Tuñí edde tuáñr aibóu dé nosól ókkol edde hítarar nosól ókkolór dormiyanot mazé aññí hámicá kaiyem tákibou dé razinama goijjúm. Ar tuñí edde tuáñr aibóu dé nosól ókkolólla aññí mabud óiyum." Tuñí de asé ehón Kénan decot mazé ek bidecóitta hísafe asó. Mogor aññí tuáñre e Kénan dec yián tuñí nizollá edde tuáñr aibóu dé nosól ókkolólla hámicálla diyúm, edde aññí hítarar mabud óiyum. Tarfore mabude nobi Ibrahámoré hoódde, "Ar ehón tuáñttu añár e wada yián hámicá falon gorá foribóu. Tuñí baade tuáñr aibóu dé nosól ókkolóttu yó edde hítarar nosól ókkolóttu yó falon gorá foribóu. Yián óilde añár wada, tuñí baade tuáñr aibóu dé nosól ókkolóttu yó falon gorá foribóu. Ar tuñí edde hár morotfuain beggúnottu súnnot gorá foribóu. Hían óilde añár edde tuáñr dormiyanot wadar sinno. Ehónottu lóti tuáñr góror fottí eggúa gulam ar hítarar nosól ókkolóttu yó hár eggúa 8 dinna morotfuain beggúnottu súnnot gorá foribóu. Ar híin de asé tuáñr góror guccí thiañ otóba baáror, ar manúic ziín néki baáttu thiañ di kini ainnó híin ó. Tói ze honó morotfuain ziín tuáñr gulam ókkolóttu tuáñr górot óiye, ar ziín tuñí thiañ di baáttu kini ainnó, híin beggúnottu hámaká súnnot gorá foribóu. Ar añár e wada yián tuáñr gaat mazé hámicálla wadar sinnó hísafe tákibou. Zodi ze honó morotfuain súnnot nogoré, hítare hítar manúic ókkolóttu síra gorí féla zaibou, kiyólla hoilé híte añár wadaré nómané dé hétolla. Mabude nobi Ibrahímoré aró hoódde, tuñí tuáñr bou Saráire Sarái hoói ar nodhakibá, kiyólla hoilé ehónottú lóti híbar nam Sára. Aññí híbaré rahámot goijjúm, ar aññí híbaré di tuáñre hámaká uggúa fua diyum. Tói aññí Sáráre rahámot goijjúm, ar híba dáse boóut bicí zator maa óibou, ar decór baccá ókkol híbattú ói aibóu. Tói nobi Ibrahíme Allar hé hotá fúni meçit sóida foijjé. Ar háñci háñci nizoré nize hoódde, keéngorí eggúa 100 bosóijja maincóttu fua óibou? Ar keéngorí 90 bosór bocót Sárattú fua óibou? Ar nobi Ibrahíme Mabudoré hoódde, aññí acá gorí añár fua Ismaile hé rahámot hían faibóu. Tarfore Mabude hoódde, noó, tuáñr bou Sárattú tuáñre di eggúa fua óibou. Tói tuñí hé fua híbar nam rakíba Isák. Ar hé fua híba loi aññí añár wada goríyum. Ar hé wada hían dáse hámicálla Isák baade híbar háandanolla yó. Mogor tuñí Ismailor babote ki hoiyó dé hían aññí fúinni. Aññí hámaká Ismailoré yó rahámot goijjúm. Ar híbaré háandan ókkol bicí barái diyum. Ar híba barówa baccár baf óibou. Edde híbattú aññí ek dhoóñr koum banaiyúm. Mogor aññí añár wada Isákoré loi goijjúm. Ar ehónottú lóti aiyédde bosór e thaimot Sáraye uggúa tuáñddi fua faibóu. Ar zeéñtte Allattú nobi Ibrahím loi hotá hoiyá óiye, héeñtte Mabud nobi Ibrahímor héntu uçí giyói. Baade Mabude nobi Ibrahímoré zendhila hoiyé, héndhila nobi Ibrahíme goijjé. Hédin nobi Ibrahím edde híbar fua Ismail dunízone súnnot goráiye. Nobi Ibrahíme aró híbar górot mazé óiye dé zedún morotfuain asé, ar zedún manúic baáttu thiañ di kini ainníl, híinoré yó súnnot goráiye. Ar nobi Ibrahím dáse 99 bosórot mazé súnnot goráiye. Edde híbar fua Ismail dáse 13 bosórot mazé súnnot goráiye. Tói ekkú dinot mazé nobi Ibrahím edde híbar fua Ismail dunízone súnnot goráil. Nobi Ibrahímor górot mazé zedún morotfuain accíl ar zedún baáttu thiañ di kini ainníl, híin beggúnoré yó nobi Ibrahímor fúañti súnnot goráiye. Añára Allar hé moksód dekí, zeéñtte Allaye nobi Ibrahímoré híbar bafor gór sári ekkán noiya zagat zaitói hoóil. Allar moksód accíl dé, Allattú nobi Ibrahím edde híbar boncó ókkol loi ekkán wadanama goittó mone hoóil dé. Híyar age manúic ókkolé Allar baabute hom zanitó, edde boóut maincé misá mutti ókkolór fuñza goríto. Kiyólla hoilé hítara sóiyiré nozaníto dé hétolla. Mogor ehón óilde forók. E wadanamar maáni óilde, maincé zanibóu dé aññí Alla, Ibrahímor Alla. Hítara tuáñre zanibóu, Ibrahím, tuñí añáre mano. Allaye ereda goijjé dé, híbaye Ibrahímor duara manúic ókkolór hañsé híba nizoré nize daháibolla. Tói manúic ókkolé híbar baabute zani fare fán. Híbaye hítararé e wadar ekkán siinno diyé, yián daháibollaya, hítara kótna gorí Allaré gosái di félaiyé hoói. Eénki híin añára ehóno fóijjonto gorí, zeéne añára Allar bonda de hían sábut ó. Añára Ruáingga ókkol Ibrahímor louwór boncó noó, mogor añára híbar boncó. Kiyólla hoilé, añára yó Allaré mani, zendila híbaye mani soillé, edde Allar bonda boinné. E torika loi sailé, Ibrahím sóiyi ekzon boóut zat ókkolór baf óiye. Añára hían buzí faijjúm, zeéñtte añára kahánit mazé asé dé noiya namor baabute zaniyúm, ziín Allaye diyé. Ibraámor zubanot mazé híbar namor maáni óilde izzoitta baf. Noiya nam Ibrahímor maáni óilde boóut zat ókkolór baf. Bibi Sárar namor maáni óilde híbar fémilir baaccá zerfua. Híbar noiya namor maáni óilde baaccá zerfua. Ehón añára dekí dé, Allaye híbar fémilir duara kessú gorér, edde híbar boncó ókkolór duara boóut zati ókkolólla gom kessú goríto sar. Monot gorí soó, Allaye Ibrahím loi age goijjíl dé wadaré, tuáñre di duniyair hár koumoré rahámot goijjúm. Allaye híbaré e wadagán diíl híbar bongcó ókkolólla. Monot raikkó, híba edde híbar bouwóttu honó fuain nuaccíl, siríf Házarar duara Ismailoré faáil dé. Toi Ibrahíme Allaré hoóil dé, añár bou burá óigiyoi, añár fua Ismailoré rahámot goró. Allaye hoódde, noó, tuáñr bou Sárattu tuáñre di eggúa fua óibou, toi tuñí hé fua híbar nam rakíba Isák. Ar hé fuaré loi aññí añár wada goríyum, ar hé wada hían de asé hámicálla, Isák baade híbar háandanolla yó. Kintu Allaye Ismailoré yó rahámot goríbou hoói, edde híbar bongcó ókkolóre taakotwala banaibóu hoói wada goijjé. Aijja manúic ókkol Ibrahímor louwór bongcó noóile yó, añára beggúne híbar mesál ókkol mani soli fariyúm, edde hoói faijjúm, Allah óilde añárár mabud ar añára híbar bonda ókkol. Toi híin fúniyoré keéngorí añárár iman taza goríyum? Keéngorí imandarir sáte añára zindigi haçaiyúm? Añáráttu kissár babote mor gorí báfa foribóu, ar wafadar Allar tarif gorá foribóu. Súal ginór babote zuab dibollá kucíc goríyo. Hás gorí añáre edde honókiyóre híinor babote zuab doonnán fóros noó. Mogor e súal gine tuáñre fáida dit fare buzíbollá. E súal gin búl edde gollot dóribollá noó, bólke íinoré aró cúndor gorí sáf gorí buzíbollá, Allar wafadaríre edde muhábbotoré. Zodi tuñí nobi Ibrahímor thaimor age óita bóli, hé thaimot Allaré nosiníle hondhila óito? Tuáñttú yían keén lagitó? Allaye nizoré Ibrahímor hañsé dahá di baade, Allaye híbaré zimma diyé, zeéne manúic ókkolóre híbar babote cíkaibólla edde híbar babote zanai dibollá. Tuñí hondhila tháro, e zimma yián ki añárálla yó né? Añára yían keén goillé gom goríyoré gorí faijjúm? Ekkú dinot Ibrahíme e wadagán fúinne. Allaye zendhila goittóu hoiyé, héndhila híbaye goijjé. Híbaye añáráre Allar wadaré biccác gorár babote edde híbar ain kanun mani solar babote ekkán mesál diyé. Tuñí ki híbar mesál híin mani soló né? Aijjar ahéri súal óilde, ze Allaye híbar basí loiya manúic ókkolór hañsé nizoré dahá diíl, edde wadar duara hítarallói ek óiye, toi boóut zat ókkolé híbar sóiyir babote zani fare fán. Híba ki bodoli giyói néki? Bilkúl noó. Allaye aijjó foijjónto saár, zeéne hár zator manúic ókkol híbar manúic uwáibolla, edde híbaré izzotor sáte mane, tuñí yó. E mocorawát cámil óiyo dé hétolla bicí cúkuriya. Aññí acá gorídde, tuáñra e imandar ókkolór kissá edde Allar wafadarír kissáre cíki faijjó. Assalamu alaikum.